Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima ken agtalna kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo pauluan. Ni Pag-ong ken ni Ari Solovan. Idion o nana apanawan, adda idi ti maysa apagarian, amaawagan iti Melavia. Napintas ti panagtitinnonos dagiti tao ken ay ayop nga agnanaed iti dayta apagarian. Ni Ari Solovar ken ni Reyna Alvina ti madama amang ituray iti daytoy apagarian. Iti maysa nga aldaw ken Asawa ka, Reyna. Umadanin ti panagkalaysa ti anak ta prinsesa ken ni Prinsipe Rohan. Wan, asawak nga ari. Iso anasken nga agsagana tayo. Adunto dagiti bisita tayo nga ari. Reyna, ken daduma pay nga kakangato a panguluan, tinaduma-duma a pagarayan. Sigurado dayta, asawak nga ari. Iswa masapula dalusan dagiti babaw ng ti amin asuli ti palasyo. Nasken a pasilengenda dagiti balitok a balustre, ken ti suelo a marmol. Asawak nga ari. Ibagam to ka dagiti babaw nen. Ngairwardan to dagiti agkakapintas a kubiertos, ken mantel a seda. Wan, asawak nga ari. Ngamin saan asinsinan dagiti bisita tayo. Awan gayam, nalpas ka din ti panakadait ti trahe de boda ti anak ta prinsesa. Wan, asawak nga ari. Ket ti korona na diamante. Nalpas ka din. Iso ti madamangar aramiden ti alahero. Agraman dagiti singsing ken aras. Nasayaat no kasta. Awanen ti problema, asawak nga ari. Gaputa na isaganan ti amin. Damsuga kon anangan, gayam ko ako neho. Kasi no, kat inibos mo day tamay sa kasapat, asaba. Ita tumalik-up ka. Si Kangay, gayam ko ako neho. Saan mo pa'y kadingang naibos ti pangandaw mo? Inibos kon gayam. Kat napsog akon. Agpalpata pa'y nga ron dito'y linong ti kayo. Sige, agilat-ilat tapay dito'y karuutan. Oh, yeah. Nagmayak ti panawan ita, gayam. Wan nga rod gayam. Presko di poloy ti angin. Kan, nagbanglo ti ayam mo dagiti sabong. Nagmayat pa'y aboyaan dagiti tumatayab iti langit. Kan ang duduma pa'y ti maris dagiti sabong. Makay ayo iti mata. Kat perde ti aglawlaw. Ipasi mo daag na ti kinalabon ti daga. Sayang, sana simurot ni gayam tapat kong. Aw-awisak itay. Ngam saan na kaya ti sumurot. Namin anon adaras, apinaay nakiawis ta. Kasano? Kat saan na kaya't apanawan ti balay na? O nayanday ta balay, tadi na mapanawan. Diyak man amo kan ni gayam apag-ong. Saan pa'y ama kapasyar, uri apagbiit laan. Anya nga ta, no mapanta sa rungtaran. Uwan anya. Kailiw kung tigayam ta. Nabayagan jay na udi ang nagkakadwa tayo ang nagpasyar. Wan, gayam abakas. Nabayagan dayde na udi aba nagpasyar tayo. Sige, mapantan to sa rungkaran inton bigat. Naimbagal daw mo, gayam Pag-ong. Da kayo gayam bagas, kan gayam kuneho. Wan, gayam Pag-ong. Kailiw dakan. Isu nga umay da ka sinarungkaran.
Saan ka nga minan asumursurot kada kami nga agpasyar? Pasensyan, gagayam ko. Saan ko nga minakayat nga ibusan ti oras ko? Itawan ka sa iskan na banag. Isa dito uyaklatan unag ti balay ko. Anya? Oo na yan, gayam apag-ong. Saan da kami gayam nga ikabkabilangan kas gayam mo? Sige nga rod, gayam pagong. Pumanaw kami. Pasensya ka laangan, ta naisturbo ka. Gayam bakas, nangag mo ka diti imbaga ni gayam pag-ong itay. Wan, gayam kuneho. Iso gayam asaanan asumursurot kadata. Ngamin, para kenkwana. Awan ka is-iskan ti panagkakadwa tayo. Gayam bakas, saanan nga importante kan ni pag-ong ti panagagayam tayo? Diyak laim pagarop, ama ibaga na ti kasta, gayam. Nagbaliwan ti ugali ni pag-ong. Wan nga rod, idi, isopay ti umay agawis. Itan kat mas kaikayat na ti agyan iti unag ti balay na. No man pa'y kasta, gayam kuneho. Ibilang talata ni pag-ong, agayam ta. Wan, gayam abakas. Sige, dalos sa'yo! Sumiti madalusan dito, oy! Oren! Anya ka di dayjay, madaydayaw nga ari sa lubar. Daytoy no may alawas ti kalaysa ti anak ko a prinsesa. Ibagam ka dagiti amin a tao ken ayop nga agindag dito'y pagaryan, a maimbitaran da dumaray ti kalaysa ti anak ko a prinsesa. Matungpal, madaydayaw nga ari sa lubar. Mangikuyog kay ti sangapulo a soldado, ket lawlawan nyo ti pagaryan. Wen, madaydayaw nga ari sa lubar. Usaren nyo dagiti kakaparta kakabalyo tayo, tapno mabiit yo a malawlaw ti pagaryan. Matungpal, madaydayaw nga ari. Gayam pag-ong! Gayam pag-ong! Nagayam bakas tayo nga kayayap. Mabit lang gayam bakas. Naimbagal daw mo, gayam pag-ong. Anya ka dito ipagam, gayam bakas. Damagat, no ammomon ti maipapan iti umadanin akalaysa ni Prinsesa Amalia. Wan, imay ni ori namin sa hero ti palasyo. Anang iwaragawag iti imbitasyon. Nasaya at no kasta. Ngam kita at no makadarayak. Dumaray tayo, gayam pag-ong. Agkakadwa tayon to kada gayam ako neho. Kas ko nakitay, kita tulatan no makadarayak. Gayam pag-ong. Laglagi pam, ani ari solobar tinagimpitar. Iso anasken, adumaray tayo. Gayam, nagpintas ti prinsesa, iti suot na atrahe di buda. Wan marot, oray ti corona na kan sapatos na. Kat sumilang asumirap, dagiti diamante kan balito, maarkos na. Oray ni Prinsipe Rohan, nataer iti kawas na. Kan nagado dagiti makan, ana iparada, iti lamisaan. Wan nga rod, gayam ko neho. Mangala ka lang tayo di makan, ama gustuam. Ako rin ka, gayam abakas. Nakitang ka din ni gayam apag-ong. Saan ko pa'y nakita? Gayam ko ako neho. Ha? Itay ko pa'y agit kitaan no anda. Awan saman. Nalapit. Saan anak kadaray ni pag-ong agayam ta? Idi ngamin napan ko sinarungkaran. Imbaga na kanyang asaan asigurado no makadaray. Ay, oo na yan dayta agayam ta. Abay, di naman la ipagpagapo ati ari ti pagarayan. Tinangitad iti imbitasyon. Iso nga ron tayo tati magakkan kwa na gayam ko ako neho. Ama nga no pinili nan ti agtalinaon iti unag ti balay na. Nalpasen ti kalaysa ti anak ta prinsesa, kaya ni Prinsipe Rohan, asawa ka reyna. Wan, asawak nga ari.
Kat nagpakada aminan dagiti bisita tayo. Imay dagiti amin nga ayop iti masakupan tayo. Nga madala ang timay sa asaan na nakadaray. Asino da ita, asawak nga ari. Lipag-ong. Ha, kunak man no imbaon mo ni Oren anang iwaragawag. Imbaong kumat. Apay nga rod asaan adim maray. Dayta ti kayat ko amamuan, asawa ka reyna. Amangan no adamat sa gubanit na, iso asaan anakadaray. Dayta ti saan ko nga mo? Iswa kayat ko akasarita ni Pag-ong. Oren, inimbitar mo ka din ni Pag-ong? Wen madaydayaw nga ari. Anya ti rason ta apa asan ang nakadaray ni Pag-ong, no kunam nga inimbitaram. Dayta ti jak masungbatan madaydayaw nga ari. Sige, mapan kunto sa rungkaran, no mapanak agpasya rejay kabakiran. Ibagayon to madaydayaw nga ari. No kaano kayo nga agpasyar. Ta isaganak ti kabalyo nga usaran nyo. Sige, Oren, ibagak token ka. Ket kaduakan to amang pasyar kini Pag-ong. Matungpal, madaydayaw nga ari. Gayam ko, Pag-ong. Saan da ka nakita di rampak ti kalay sa ti madaydayaw a prinsesa? Wen, kuneho, sa anak kadaray. Ha? Saan ko kayat apanawan ti balay ko, kuneho? Una yan gayam a Pag-ong. Di mo man lamaitan ti oras mo para iti imbitasyon ti madaydayaw nga are. Awan to matlatar aramidak ijay. Anya? Dayta ti pudno, kuneho. Una yan. Abay, di mo kayat akalinangan dagiti kakadwata nga ayop dito'y pagarian. Awan ti oras ko para iti kakastabanag. Di mo la napanunot. Akong daway tayo kumati kakastoy nga okasyon nga akikinnamusta akas agkakayam kan agkakaaruba. Pasensyakan, kayam ko kuneho. Ngam talaga ngawan ti isim ko iti kakastabanag. Gayem ko ako, Neho. Naggapwam ka di. Napan ko kinasarita ti kayam taan ni Pag-ong. Kasta ka di. Dinamak ko no apay asaan ko nakita iti kalay sa ti madaydayaw a prinsesa. Anya nga iti ko na ni Gayem ta Pag-ong. Kas iti kanayon na nga ibaga. Saan na kayat apanawan ti balay na? Oray Gayam, mismo ati ari ti pagarian ti agawis, saan latado maray. Uwan kaya mabakas. Awan ka no ti oras na para iti kakastabang banag. Apay, di na ka din kayat akalin na nga dagiti kaaroba na nga ayop dito'y pagarian. Nalapit akasta. Siguro, komportable unay iti unag ti balay na. Iso asan na kayat ti rumwar. Oh! At datan dito'y balay ni Pag-ong. Ala, agtuktukan, Oren. Matungpal, madaydayaw nga ari. Naimbag nga aldaw mo, Pag-ong. Da kayo kayam, madaydayaw nga ari sulubar. Wen, sinarungkaran da ka, Pag-ong. Ngamin, si kalang ti sana nakadaray iti kalay sa ti anak ko a prinsesa. At da ka di sa gubanit mo, iti day tingal daw. Awan, madaydayaw nga ari. Apay nga ro da saan ka di maray. Madaydayaw nga ari. Saan ko kayat apanawan ti balay ko? Komportable ako nito nagtibalay ko. Tadami ng amasapol ko dito. Ha? Kan may sapay. Sayang ti oras ko. Itawan kay iskan na banag. Aniya?
sayang lang ti oras ko kunak madaydayaw nga ari. Awan gayam ti panagram mo kanyak akas arim pag-ong. Uray sak tinagawis. Kat paayin na. Saan mo na panunot asang-sang kamay sa tayo dito'y pagarian? Mas napatpatagkan ka ti bukod mo nga interes ngam ti panakilangan mo iti kakaduam. Kat gapu iti dayta, dosaan ka, pag-ong. Manipod ita, uray sa dino ti papanam. Bagbag katem to, ti balay mo. Oh. Ako, ti balay ko, naidagkatan, itibukot ko. Saan ko na may kat? Uray, anyat, taramidag, kat saan na may kat? Pangasim matay-dayaw nga rin. Pakawanan na ko ma. Ipapawim dahi ti atusam kanya. Saan, pag-ong? Mataginayo na nagasta tilangap. Iso nga ita ubing, no makita yo ti pag-ong, kat kanayon abagbagkatan na ti balay na, iti uray sa dino apapanan na. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Maya Santos. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.